Ал енді мынау құрметті Айгүл апай, мынау оқу ордамызға, Алтын ордамызға қош келдіңіз. Мынау енді біз мен осы жерде оқып жүріп, енді дәстүрлі әннен енді кішкене сусындап жүргенім бар әрине. Мынау айтады ғой қазақта, болмасаң да ұқсап бақ дейді. Енді орындалатын ән халық әні Ағайша, осы батыс шақтың әні болғасын. Үлкен рахмет, біздің командамызға қосылып ән айтайын деген ғой, ол да болады, рахмет. Сен қалайсың, Ағайша, мен деген Аянда сәуле, аянда, аянда шой, аянбай.